Kardom, kadokave labangso channel along kelangver arat atum aphan tame neli ahin pen ako nangtum aphan pini kardom nangpajir thulo, lapen puthot nanglitum pen chetong thulong apot neli Arnam aphan choro parpiklo, Arnam lason apor keme ilitum aphan kipi thu apot, lapen pini nanglitum pen neli puthot Arnam alam chethan thu rapetji aphan Arnam lapuson apor keme kipi apot ta alangliphan neli choro parpiklo. Tangte ilitum apor ponhok hepin pen le ilitum Arnam alam chethan dam thulonang lapen charli raprap lonang kadokave ta. Pini nanglitum pen neli kachethan rapji lapen kacharliji lake ahok chongvai nangji. Ilitum kachongvai alamsi pini ke ilitum chethanpo. Lasi kachongvai alam chethanthe aphrang ilitum Arnam pen jakong chehang sinang. Jakong theparpik, netum Arnam sining athak kedo netum Apo, netum nangphan chorolo pima nangli kangjinso lapen kanghon kadiya netum achethe aphan pepleng seksi, netum jokvan lapen mephun pensi netum dolong. Netum a-ot lason kali, bonta nang netum aphan kangjinso pepleng sek. Pini todap arni netum nangphan kero pilo. Akai vangson athaksi netum hastro alam pen kachethan rapji, kelang atum lapen kachethanji aphan netum dak vangtanglo. Arnam nangphan chungrilo, nede ningtur lapen ning ingthin do-an ta pangthir tha, pima ne choklim abang kali. Bonta non apor ahut nangkarjong kangthir akerap ne chohanglo, pi apot ma ne hastro alam pen ahok chongvai nangji pu athepi pen netum pini kachethan rapji aphansi vanglo. Lasi karjong kangthir netum along nangdodun tha, nangrapdun tha, neli kethanji abang lapen karjuji atum, labangso a-channel along kelang lapen labangso alam karjulong atum an aphan achethe along nangkam klem tha lapen pahirjume tha. Lasi netum chethanthe aphrang nangliphan hodailo, Jisu amen pen ardom. Amen. Tangte pini ke nanglitum pen neli kachethan damji ke ahok chongvai nangji pu. Lasi Bible apot le ilitum porhi damlonang. Kechengsi Bible apot neli nanglitum aphan nangporhi piji. Pini ingdeng hini ansi neli porhipo. Kechengsi Bible apot lake Birta Keme John angdengpi 8, angdengso 32 along pulo, nanglitum ahok aphan chiniji lapen ahok nanglitum aphan pajokplotji. Lapen Kethan angdengpi 30, angdengso 19 along pulo, ne non nangtum aphan chethe lapen kithi angbong, Arnam ahirjume lapen ahirjuno angbong nangpachongvai toilo. Lapen nangtum kachongvai ahakhi aphan sining lapen pirthe aphan ne hanglo. Chethe chongvai non. Pini dak hastro pen ilitum aphan kethan, Birta Keme John lapen kethan alo ilitum aphan kethan ke chongvai non. Lasi pini nanglitum aphan neli nangkethanji lapen neli methang aphan ta kachethanji ke lahenlo, ahok aphan chongvai non. Ilitum kadokave ason ta kachongvai do. Anuttin abangphutin seme kachongvai do. Lapen ilitum akachongvai ke kecho kejun ason ta ilitum chongvai. Pe ri kechengthang ta ilitum chongvai. Jirpi jirpo kachelang ta ilitum chongvai. Lapen khela dula tame ilitum chongvai. Lapen apor tame ilitum kangvai. Ajat ason tame ilitum kangvai do. Lapen kangvai ke lake ilitum akenangsot lo. Ilitum chongvai-o, kolaso school si dunji. Komat jirpi jirpo pensi jelangji. Lapen komat jirpi jirpo si keme, komatsi kehingno. Ilitum kachongvai do. Lason thakthak si pe ri ta kachingthangji aphan ta bajar ilitum damlote pe ri ta chongvai. Akeme si ilitum chongvai. Lasi kachongvai, ilitum chongvai. Pini nanglitum pen neli chethanji abang ke lahenlo, ilitum kachongvai pen ajok, ilitum achethe along ardik hup ta do, lapen arjang tang ta lason ilitum do. Lasi inut kethekser abang lasonsi kipu, ilitum kesung keduk ahut ke ilitum akam pensi itum kangvai, lapen joike joivan ahut tame ilitum angthek pensi ilitum kangvai. Lasi ilitum kangvai ahut ilitum ingvai pame nangji, lapen ilitum akangvai choklim nangji. Athema ilitum akangvai kechokche pensi ilitum akai virdetji. Lapen ilitum akangvai kechok pensi ilitum akai mesenji. Lapen dak kethan along kipu ke, Arnam kipu ke, chongvai non kithi lapen kereng. Chethe lapen kithi chongvai non. Arnam ahirjume lapen Arnam ahirjuno ta chongvai non pusi pu. Nangtum chongvai non, kolosi chongvaiji ma, lasi pini ke kachongvai alam si neli nangtum aphan nangthanpo. Laso along neli hastro alam pen thihek pen, Arnam alam along kipu hastro Bible along atomo inut arecho akachongvai kechokche pen akachongvai kechokthu, laso alam si neli thihek pen nangtum aphan pini nangthanpo. Dak hini aphurkimo angdengpi 33 angdengso 9 pen 13 along ilitum porhilote ilitum theklongji. Ladak ke inut arecho do, Juda adet along Manasseh pu arecho. Lake Manasseh alangli arta ningkan 12 ahut pensi alangli recho cholonglo. Lapen Israel adet along, Juda adet along alang recho kechorji keding nai abang pute alangli helo. Alangli ningkan 55 an Israel arat aphan, Juda arat aphan alangli chari longlo. Alangli background ke lason helo, alangli ke inut dhoromi arecho asopo, athe ke alanglipo ke Hezekiah helo. Hezekiah ke Israel adet, Juda adet arecho, alangli ke dhoromi pusi Arnam kipu apot ma, alangli rengtik ahut alangli Arnam aphan aning padoklo, Arnam aning kedok akam klemlo, lasi alangli ke dhoromi arecho. Setame alangli thilot aphi ke asopo Manasseh aphansi laso recho arpu pilo. Lapen alangli arta 12, ningkan 12 si labangso recho arpu ke denglo. Lapen Israel arat atum, Juda arat atum ke chehok-olo. Lapen monit atum pujolo, alang ke me-olo, athema arta kangduk pensi alang ke a-position kethe longtanglo. Monit atum anta chehokjolo, lapen alangliphan rojolo, lapen konjolo, je alangli lapuson arta kave pen seme alangli recho arpu longtang, kam keme longtang, alangli me-olo. Pusitame recho Manasseh abang kacheplang ke koson ma, alangli api apo akhi adat ahem humpurti plengset apotsi alangli thangta matha nangne, thangta minta nangnelo, alangli kechoji, kejunji, kachingthangji, aning kehang aling ta alangli long-etlo, lapen klemji aning hang aling ta alang klem unlo. Lapuson un ahut, alang recho kecho un ahut, alangli along akhi adat keplengset un ahut, alangli kachongvai abang chokchedetlo. Alangli kachongvai lason pinaklo, alanglipo keklem kemesen akam alangli chongvaivedetsi, alangli Arnam aning kedokde akam klemlo. Juda akhei atum keklemno akam alangli klemlo. Arnam aning kedokde akam alangli klemlo. Alangli adet kaprek, akhei kaprek atum pen jelangsi kehingno akam klemlo. Hor ok pen chosi aning cheparonglo, aning chepajanglo, akhi adat an phalangnolo, lapen apar sitame alangli Jehudi akhei kalidet keklemno kangthirthe ason sitame alangli klemlo, lapuson achethe si alangli klemronglo, lapen ke apo kapavirtang karcho thap akumlin heihei sitame alang puthot vanthusi, alangli puthot lahai amurti anta puthot alangli vanthulo, lapen ahem kimpithulo, lapen ke mondir arlo, Jerusalem amondir arlo, kardom hemthepi arlo anta la vanlo, lapen pangthirthedetlo, lapen la Arnam aning dokdedetlo. Pi apot ma Arnam ahem kangthir sitame karcho thap kumlin vansi alangli Arnam aphan aning papunglo, lapen Arnam aphan alangli aning pathilo. La-anchot ta kali, alangli ke sanglang atum aphan, lodep atum aphan, majak kanghoi thek atum aphan si alangli chikilo. Arnam apar aphan, Arnam aphan chiki kedetsi, la kadokave majak kanghoi thek atum aphan si alangli chikilo. Lapen ke la-an ta klemlo, amethang aso aphan anta alangli me prinsi athok pilo. Himnon arlok along asratpo arnampi aphan si alangli ardom ronglo. Alanglipo kardom arnam, alanglipo keklem akam ason ke alangli klemkledetlo. La apotsi Arnam alangliphan aning thihaklo. Lapen ajok Arnam labangso adet pen, Juda adet pen karplungtang akhei atum aphan puthot, labangso akhei atum aphan vanthusi Juda arat aphan kapachenekji aphan puthot Arnam kaprek akhei atum aphan vanthulo. Lasi recho Manasseh aphan tame Babylon atum vangsi alangliphan nepcheklo. Lapen arat do-an aphan ta neplo. Lapen Babylon adet pondetlo. Ingjinso pin pensi Manasseh aphan ta chok thenglo, lapen cheneklo, alangliphan ari akeng ta koklo, lapen alangliphan kajangtang ajo ponsi alangli keng-op anta pachethon longle, sender anta pachethon longle si alangliphan aduk hoi ponlo, lapen ketok lason henlo, alangli ke akeng anta men-etlo, me cho-etlo, athema arni keso kekreng ajo, arlong ajo kedam akeng anta vak-etsi amek saiselo, me kecho asonsi prungdop daplo. Lapuson akachenek alangli pho nangkoklo. Arhi asonsi pavurlut pavurlutsi alangliphan ke vung ponlo pusi itum phurkimo hini aphurkimo 33 along ilitum porhilote lake ilitum longpo. Lapuson akacheneksi alangli chetong nangkoklo, lason akesung alangli pho nangkoklo. Pi apot ma alangli akachongvai chokchedetlo. Bonta me lapuson akesung kepho un ahut alangli kesung kepho un ahutsi alangli chemathalo, lapen aning chiruisi alangli chepabiheklo, lapen Arnam aphan chohanglo, Arnam sining pirthe kapinchong Arnam aphan alangli diya chohanglo, chepabiheklo, alangli chirulo, lapen alangli diya chohangsi pulo, Arnam nephan nangdiyadetha, nephan nang-ingjinsotha, labangso akesung pen nephan nangpajoktha pusi alangli chiru charnap thulo. Lasi sining lapen pirthe kapinchong Arnam alangli kachiru charnap ase arjulongsi alangliphan puthot pajok thulo. Alangli recho aphan aning pachirui toisi Manasseh aphan puthot nangpalo thulo. Lapen alangli amethang adet chevang thulo. Lapen alangli aphrang keklemtang akam, aphrang ani kachepathe Arnam aphan langplotsi pap klemlo. Bonta alangli nangchirui longdet aphi ke alangli chepabiheksi Arnam ahukum atengsi alangli kam klemlo. Hastro ketok ateng pensi alangli kam klemlo. Alangli karcho tap Arnam anta alangli pavir-etsi varthu-etlo. Mondir anta phalangno thu-etlo. Kardom ahem along kebidam kapangkep amurti somokha anta alangli ulai-etsi alangli pavir-etlo. Nonke alangli kardom ahem pangthir thulo, lapen athok kepi adim ta alangli kim thulo. Jerusalem arpong ta alangli kim pangtui thulo, lapen alangli mesen a-ot achethe pensi alangli do thulo. Alangli Arnam akangjinso anatsi chongvai thulo, lapen alangli nonke akai mesenlo, lapen alangli ningkan 55 an Israel adet along, Judah adet along alangli chari longlo. Aphrang ke alang akachongvai chokchedetlo, lapen non aphi abangke alangli chongvai thu pamelo, alangli Arnam aphan chongvailo. Aphrang ke pirthe alangli aning kehang, aling keklemji aphansi chongvailo. Bonta non alangli kachongvai methusenlo. Lapen alangli kachongvai kemesen pen ajoksi alangli puthot akai methusenlo. Alangli kesung do-an penta alangli jok thulo. Lasi neli kachinghon jirpo lapen jirpi atum, ilitum penang an aphong ke ilitum kachongvaiji aphan ilitum akesung dokok titi. Lason le ilitum chethan damlonang, akimi aron along ilitum langdam pulote ilitum theklongji. Jisu Khristo sitame alangli Gethsemane abiri along kardom dam ahut ke alangli akachongvai hini akachongvai nangji alangli dokoklo. Alangli kamatha sungpiklo pusi Bible along ketok. Kamatha sungpiklo, ang-i anta alangli longle athak keklo ke ang-i keklo ta avi asonsi klo-ang klo-ang anlo. Alangli kamatha kesung onglo, pi apot ma alangli kachongvai nangji dokoklo. Alangli kachongvai nangji pa-ing-anglok abangke lahenlo. Ison alangli kachongvai nangji abangke alangli thengparpan pen chepajokplot, cross pen chepajokplot, sining atekela aphan hangra, alangli thengparpan pen chepajokplot ra ha sining chedamjui reng mesen lasi keme ma, mate alangli thengparpan along damsi kadokave apharman alangli pap athok pidamsi kemeji ma. Bonta alangli kachongvai sungpiklo, pi apot ma kesung nei alam abangke lahenlo, alangli ke Arnam asopo ingthir-et abang, setame alangli cross along kedam nangji abangke alang papi cheplang nangpo, lapen papi atum aphan, pap keklem atum aphan kepiji hasti an alanglisi chechak nangpo. Laso apotsi sungpik lapen phere meme khangjang. Bonsitame alangli akachongvai alangli chepathikthiplo, alangli kevang akam ke lahenlo, alangli sining recho anghoi che-osi, adak atur che-osi chepabihek pen laso pirthe along kevang alangli kachongvai ke lahenlo, Alangli pen ajok pirthe adang amonit atum anta pap pen kejok kelongji aphan alangli kevang akam ke lahenlo. Alangli kachongvai chepathikthiplok, ne cross athak thipo. Lapen kadokave amonit atum apap an ne tupidetpo. Lapen ajok kadokave atum kejok long nangji pu alangli chepathikthipsi alangli chepabiheklo, lapen Arnam aning kehang alangli chongvailo, lapen alangli cross athak kethiji anta alangli chechakdetlo. Lamthe sita alangli pasimume pin pen, lamthe sita alangli complain ple pin pen alangli chongvailo. Lake nangli apharman lapen neli apharman, ilitum kadokave keklem kechokche apharman alangli cross athak kethi anta chechaklo. Lasi ilitum Isaiah 53 along ilitum porhi te ilitum theklongji, kithi ke kadiya kevanji aphan pusi pu. Jisu Khristo ilitum apharman cross athak kithi kachongvai pen ajok, alangli kithi pen ajok ilitum apap an, akangthirthe an kadiya longlo. Lapen alangliphan kekroi atum, lapen alangliphan kedeng atum an ke kadiya lapen karjong ta kejok longlo. Lasi penang an aphong ke ilitum akachongvai ilitum sungkrung titi. Lasi kachong pirthe athak keme lapen kehingno do. Lapen kachongvai nangji ke ilitum akam. Lapen ilitum kachongvai atengsi ilitum achethe, ilitum phlangji. Jisu Khristo ta alangli sonni kachongvai nangji angbong pen alangli kesung anatthu alangli kachongvai ke nangliphan lapen neliphan kapejokji aphan. Kali le pute alangli aphrangsi ke mathalo, ne tekela aphan hangpo, ne cross pen chepajokplotpo, hasi ning hem rengme chedamjipo, than kesung ta puphe. Bonta me alangli kevang akemang ke, alangli kevang athe, alangli adak atur che-osi pirthe athak kevang athe ke la kali, alangli kevang athe ke lahenlo, kadokave amonit atum, papi atum apharman alangli adai an kitupiji aphan, cross athak kithi aphan alangli chongvailo. Lapen alangli kithi pen ajok ilitum kadokave lapen pirthe amonit atum an, Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke kadiya longlo pap pen, lapen karjong ta kejok longlo. Lasi alangli thidet pen thurdet aphi non ke alangliphan ke kadokave atum amen apar akangtuinei, ajakong kethenei amen si alangliphan kelonglo. Lasi alangli men pen kejok long, alangli men along ke keso keme do, alangli men along ke kangthir do, jakong do, Jisu Khristo amen along, athema alangli kachongvai pen apot. Lasi pini jirpi lapen jirpo lapen kachinghon kadokave atum labangso channel along kelang atum an aphanta neli nanglitum aphan pachini atum ke lahenlo, ilitum akachongvai pen ajoksi ilitum akai, ilitum achethe plangji. Bible ke ilitum aphan pulo, nanglitum chethe le chongvainon. Kevir kali, ke chethe le chongvainon. Lapen pini neli topic ke lahenlo, ahok le nanglitum chongvainon. Ahok nanglitum chinilote, ahok si nanglitum aphan pajokplotji. Tangte ahok ke Jisu Khristo henlo, nanglitum Jisu Khristo aphan le chongvainon. Pi apot ma Jisu Khristo methang si pulo, ne henlo ahok, tovar lapen chethe. Lasi non kachongvai nanglitum arideng si do, nanglitum akangvai ateng si nanglitum chethe ta pleng. Lahenlo pini nanglitum pen neli kachethan la-ansi, nington ko kardom.